Atu chun caan ah Pathian biathiam hmunkhat te thazaang thar lau si ti ka duhmi cu a rel zong ka rel bel sasai lomi a si rua tiah ka ruah i Mathai thawngṭha dal 16 caang 33 in caang 20 tiang a si i tuchun ah hin Bible ca kan rel tik zongah kan ngaih tik zongah kan thinlung in i ruah cio sih ti biatlang bantukin chim ka duhmi cu a biapi bikmi biahalnak le thihnak nunnak a simi bialehnak timi hi chim ka duh. The most important question, the answer of life and death. Ka vun nol ṭhan siah cun a biapi bikmi biahalnak le thihnak nunnak a simi bialehnak ti kha tuchun ah hmunkhat te thazaang lau si ti ka duhmi cu a si. Mathai thawngṭha dal 16 caang 33 in ka vun rel lai, caang 20 tiang ka rel lai. Jesuh cu zaangfahnak tein project ṭha kha vun ka kah piak ko law zoh kan duh sual ah khan mu. Jesuh cu Caesarea Philippi khua pawng ram ah khan a va kal i a zultu hna cu mi nih mi fapa hi aho a si an ka ti dah tiah a hal hna. Annih nih a cheu nih tipil petu Johan a si an in ti. A cheu nih Elijah a si an in ti. A cheu nih Jeremiah maw profet pakhat khat a si an in ti tiah an leh. Cun a thawh hna i nannih nih tah aho a si nan ka ti dah tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i a nungmi Pathian Fapa Messiah na si tiah a ti. Jesuh nih cun Johan fapa Simon mi vanṭha ngaingai na si, zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung ummi ka Pa nih an pekmi a si. Cucaah cun nang cu lungtum Peter na si kan ti. Cun hi lupi chungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmenh nih a tei kho lai lo. Vancung pennak khunnak tawh cu kan pek lai i vawlei cung in a hrenhmi cu vancung zongah hrenh a si lai i vawlei cung in a onhmi cu vancung zong onh a si lai tiah a ti. Cun Jesuh nih Messiah a si cu ahohmanh chim hna hlah u tiah a thlauh hna. Genesis tal li caang linak. Cun Abel zong nih khan a saṭil nih a hrin hmasa bikmi hna kha a rak put ve hna i a thah hna i an sa a ṭhat bik an sa a ṭhatnak bik kha Bawipa sinah cun laksawng ah a pek ve hna. Bawipa cu Abel a laksawng cungah khan a lung a si. Exodus dal 20 le dal 3 caang 19. Rawl nan ṭuan hmasa bikmi chung i a ṭha bikbik kha Bawipa nan Pathian inn chungah nan rak put lai. Hika hin tuchun ah Cathiang nih a kan chimhmi hi the first ti lawng si loin the best aa tel chih. The first and the best. A hmasa bik le a ṭha bik hi Bawipa nih pek a kan fialmi si cu kan pek khawhnak kha ding caah Jesuh Khrih hodah a si ti kan hngalh khawhnak kha ding ca kha hmunkhat te thazaang kan la ṭi hna lai. Wisconsin ah khin pastor pakhat um i Michael Buck an ti. Cu pa nih ca ṭialmi cu atu kan pulpit hmai te khan ka te khan ca kan ṭial i kha bantuk pulpit cung le cun thawngṭha chimtu zong nih kan zoh hngami hi ka pulpit cungah hin catlang hi i ṭial cio selaw ti ka duhmi cu a ti. Sir, we would like to see Jesus. Pastor pa, phungchim pa, Jesuh hmuh kan duh. Jesuh kong hi kan chim ko ti hi zapi zong nih kan duhnak siseh law pastor zong nih hin phung kan chim lai ah ka chimmi nih hin Jesuh kong a chim maw? Jesuh aw a kan theihter maw? Jesuh lungput a kan fianter maw ti kha i check peng u selaw a biapi tuk ka ti. Zeicahtiah tuchun a rami vialte phungchimtu zoh an an ra lo, Jesuh zoh an an ra. Phungchimtu biangaih an an ra lo, Jesuh biangaih an an ra. Cucaah cun, Sir, we'd like to see Jesus. Jesuh hmuh kan duh ti hi zapi nih kan duhnak zong siseh law phungchimtu zong nih kan chim lengmang mi hi Jesuh kong siseh ti kha a chim i keimah zong tampi ka nunnak remind a ka tuahtu a si. Jesuh kong lakah amah Jesuh Khrih hrimhrim nih Amah kong a halnak hna le amah sinak a fiannak kong kha tuchun i kan relmi Bible ca hi a si caah the most important question, vawlei cungah a biapi bikmi biahalnak cu tuchun i Jesuh nih a kan halmi bia hi a si. The answers of life and death, thihnak nunnak bialehnak a si. Hi na bialehnak cungah hin na thihnak le nunnak zong aa hngat. Tuchun ah hin cu biahalnak bialehnak a let khomi si usih ti ka duh. Biahalnak hi a phunphun in um tawn. Laimi nih bia kan i halmi hoi hna cu zatlang biahalnak ah na ei cang maw hei ti khi kan hal tawnmi si. A biapi biahalnak si maw, a biapi lo taktak mi khi khi. Mirang pawl nih an han vemi cu how are you doing? Na dam maw ti khi su aw. Kan dam le dam lo zong khi an kher theng lo ma kha social question and answer. Ka dam, ka lawm hei ti bantuk a si. Kan dam lo zong ka dam lo kan ti lem theng lo. A biapi tuk biahalnak a si lo. Exam question um ve, campuai kan phit tikah camipuai a rami question um ve. A biapi tuk. Kha ka biahalnak kan phitnak cungah khan camipuai awnnak le campuai sunghnak le tangka tampi hmuh khawhnak hnga ding tiang bialehnak zong um i tangka tampi sungh khawhnak bialehnak zong a um. Court i tiah tu ci nih bia kan halmi zong um ve. Court hearing kan kal tikah biaceih zung i biaceih bawi nih bia a kan halmi khi kan thihnak kan nunnak a si kho. Thih hlan thong a kan thlatu zong a si kho i kan luatnak bia zong a si kho i cu biahalnak le cu bialehnak cu a biapi ngaingai. Love question ti um ve rih hoi. Dawtmi hna bia i halnak. Tlangval nih nungak bia kan hal hna tikah na ka daw maw? Hal sawsawh a si lo. Na nunnak dihlak na ka daw maw? Cu kan halmi bia hna biahalnak le bialehnak cu kan nun chung vialte kan nunnak tawhtlaitu le sifahnak le rumnak vialte a phortu zong a si kho. Mirum pa nih a kan hal i kan dawt kan ti i a kan ṭhit si ahcun kan thih hlan lo mirum ah i can khawhnak zong um i mi ṭhalo pa, misual pa, mi that pa kan dawt kan ti sual ahcun kan thih hlan lo chung nuamh loin thihnak bialehnak zong a um kho. Tuchun ah hin a biapi tukmi biahalnak pahnih kan vun hmuhmi pakhatnak ah cun zei a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih nih Caesarea Philippi khua khin a kal i khika hmun khi atu i sen te ka vun kulhnak te khi Caesarea Philippi khua timi cu a si. Galilee timi khi Jesuh Khrih rak um tawnnak hrawnghrang cu a si i Judah ram leng i ummi khua a si i cu Caesarea Philippi khua theng ah cun Jesuh Khrih nih hin cu bia cu a hal hna. Zeiruangah kan ti si ahcun hi Caesarea Philippi khua hi khua phun dang ngai te a si i mah khikhi Philip timi pa Herod fapa Herod Philip nih Rom siangpahrang Caesar Augustus theih pengnak le upatnak hnga ding caah biakinn nganpi a saknak hmun le hma a si i mah cucu a khua min zong nan theih bantukin Caesarea Philippi timi khi Caesar Philip tiin a rami si. Caesar a ti dum cu Rom siangpahrang ti duhnak a si i Philip timi cu cu khi ramkulh uktu Philip a si caah Caesarea Philippi khua ti an rak ti khi biakinn nganpi zong khi a um. Cu lawng si loin cuka hmun ah cun biakinn tampi Greek pawl le Rom pawl biakinn tampi um i Pathian tampi biaknak a si. Nau ngeihnak, nau tampi hrinnak Pathian zong um i rawl ngeihnak Pathian zong um i ral teinak Pathian zong um i phen an ti phen tim cu zeizong vialte a tling ding Pathian umnak hmunhma a si i cu ka hmunhma theng ah Pathian tampi cu Pathian kha Pathian kha Pathian ti an timi vialte cungah Jesuh Khrih nih hin keimah aho nan ka si tiah an ka ti ti a halnak hna cucu a sullam zong a ngeih vemi a si. Zei bantuk Pathian zei bantuk minung dah ka si ti kha Jesuh a hal hna. Khika hmun te hrimhrim khi a si kan ti si ahcun the gate of Hades an ti i atu i kan vun relmi tanglei kan vun relmi kha thihnak vawlei tang kutka kan ti ko lai cu. A donghnak i mithi khua an thlarau pawl khi vawlei tang an kalnak khun ma cu kua cu mah ka khi si an ti cucu Philippi khua a kalmi paoh nih hmaan kan i thlaknak le kan va phanh ciomi hmun le hma a si. Cu ka hmun theng ten Bawi Jesuh Khrih nih cu biahalnak biapi cu a hal hna. Tawinak ka vun fianter a si ahcun Pathian tampi ummi lakah khan keimah hi aho Pathian zei bantuk Pathian dah nan ka hmuh ti kha biapit tuk caah a si. Zei caan ah dah hal hna timi kha kan vun zoh ṭhan a si ahcun hika Caesarea Philippi khua hin an i thawh i an kal lengmang an kal lengmang i Bawi Jesuh Khrih vailam tahnak tiang kha an va lan. Phundang ka chim si ahcun a thih lai te ah vailam mi a va phak lai te i Jesuh Khrih nih a thih hnawhchan an hngal maw hngal lo ti a biapit tuk caah vailam tah lam i a kal lai ah a zultu vialte kha hodah ka si ti a halnak hmun le hma a biapit tuknak cu a si. Cu lio i a halmi hna bia a pakhatnak cu a si kan ti si ahcun who do men say that the son of man is? Mi fapa hi mi nih aho a si an ka ti dah ti ka hal hna. Ka chim cang bantukin Pathian tampi mi hmuh ning tampi chungah khan Jesuh Khrih nih midang nih an rak hmuh ning kha a hal hna. Anmah hmuh ning a si rih lo. Midang nih zeitindah an ka hmuh ti kha a hal hmasa hna. Hihi a biapi tukmi cu a si lo. Thihnak nunnak bia cu a si lo. Asinain Jesuh nih theih a duh. Tipil petu Johan a sinin ti ee. Tipil petu Johan kha a thawh ṭhan kha a thih cang ṭung. Siloah Elijah a sinin ti ee. Israel mi prophet vialte lakah a nung in van ah a kai i Messiah rat lai ah ral ta lai an rak timi Elijah an sinin ti ee. Prophet vialte ah a ṭap bikmi le a temtuar bikmi ṭah prophet timi Jeremiah sinin ti ee a phunphun an pek. Ka hrilhfian a sau lai ca kha vial kha za ko selaw. Cu biahalnak cu a biapi tuk lem rua lo tiah ka ruah. Midang nih zeitindah an kan hmuh ti hi a biapi tuk i kan chiah sual ahcun a poi tuk lai tiah ka ruah. Ka vun nol ṭhan a si ahcun midang nih zeitindah an kan hmuh tinak nakin Jesuh Khrih in nannih nih tah aho a si nan ka ti dah ti kha biapi deuh langhter a duhmi si i a biapi deuhmi question ah kan kal te lai. CCU i sia ka ṭuan lio ah hin voikhat cu siamah nu pakhat nih Siauliam a ka ti. Zeidah ka ti. Ka answer paper hi pakhat hin rel hmenh a ka ti. Answer paper cu a ka relter. Mirang ca a si. Mah Mirang ca an siapa nih a halmi hna cu my favorite character timi ka uarmi minung pakhat ti kha an siapa nih essay sak chia kha ṭialter ko hna cu. Nungak dawh ngai a si. Mah nu nih cun ka nunnak chung ka uar bikmi cu Sia William si ti si ko. A bawi zong ka chim bel lo. Ka patun hnu si cang e. Mah chung a ṭialmi cu ka vun zoh ciammam i Sia William cu a mui cu aa dawh lo sinain very handsome si. A mui hi zoh aa dawh lo nain ka zoh bak khan ka uar chin lengmang ti pawl khan vun thawk i cu zan cu ka ka thawt khawh ning le ka hngilh thawt khawh ning cu khuahar e zia ka mui ka dawh rua lo ka rak timi hi sangakchia nungak dawh dawh zong an rak ka uar ko hi ti kha ka vun theih i ka lawmh ning hi cu khuahar si. Zarh khat hmanh a si rua lo ka ti. Cu ahcun CCU khi library kan ngei. Cu library kam ahcun sakchia pawl hi bia an i ruah tawn. Mah cun kei kha library khin hnulei in ka hung i tang deuh khin kum an ka hmu lo. Nungak pathum nui dawh tete bia an i ruah hoi ko. Sia William an ti khi ka theih. Eh, zeidah an i ceih hoi nungak pawl nih. Pakhat nih vun Sia William ka fih ning hi ti bak si ko. Elo, zeidah si hoi. Ka fih ning hi mah cun student din ka si cu. Sangakchia pawl siang nan kai sisu khi kan kut bak an mit tumhuin he lam kan rak cawh lio caan si. Tumhui a ken lomi nan tin lai, nan liam lai, nan hmak kan in zuh hna lai ti kha student din cu sangakchia pawl a zohkhenh hna kan si. An rak ka huat tuk ko kha ma kha. A sia William cu a mui hmuh zong ka duh lo ti Elo kan hnulei zarh ah le nungak dawh taktak nih ka uar bikmi vawlei cungah pasal ṭha cu Sia William a si ti atu ah ka fih bikmi si ti si hoi. Ka hei chim duhmi cu minung nih an kan hmuh ning hi aa dang kho tawn ti kha ka chim duhmi si. Pakhat pa ca a ṭha bik zong kan si men ko lai nain pakhat pa ca cun huat chuak a tlai bik zong kan si kho men ko. Jesuh nih ka si, ka si lo, pakhat hmenh a leh hna lo. A hal ṭhanmi hna cu, Who do you say that I am? A si kun ahcun mi nih cun an ka ti si kaw nan nih nih tah aho a si nan ka ti dah ti hna. Tuchun ah hin a zultu sinah Bawi Jesuh Khrih nih a rak hal hna tinak nakin chim ka duh deuhmi cu nangmah hi Bawipa nih an hal ve. Na caah Jesuh hi hodah a si? The most important question. Vawlei cungah a biapi bikmi biahalnak cu cucu a si. Sihni biahalnak kan i palh ahcun thih hlan lo thong kan tla kho nain kan thlarau a thi kho lo. George siapa nih question a kan halmi kan theih lo i ping le bang kan phi sual ahcun campuai kan sung kho nain kan awng kho ṭhan. Asinain hi biahalnak kan sung ahcun kan nun chung ca he kan thih hnu he kan caah nunnak le thihnak bia a si ti hi thei u si ti ka duh. Hohmanh nih an leh hlan ah Peter nih a hun lehmi cu Bawipa a nungmi Pathian Fapa Messiah na si. A nungmi Pathian Fapa Messiah na si. Thluak i a tuak i a lehmi si loin a thinlung a nunnak i a lehmi bia a si. Bawipa nih bia kan halmi hi thluak hngalh biahalnak khi a si lo. Thluak ṭha nih phit khawh hlei dingmi khi a si lo. Scientist tampi zong an sung ko. Thinlung biahalnak a si, thinlung bialehnak a si. Vawlei cungah keimah zong nih ka uar bikmi pakhat cu C.S. Lewis a si. Atheist timi Pathian zumh lo cu chim lo Pathian um bak lo ti ca tampi a rak ṭial i vawlei cungah professor minthang vawlei cung catial minthang an chimmi hna pahlei khatnak aa telmi pa vawlei cung i kan uar bikmi Cambridge University professor a ṭuanmi pa a si. Pathian um lo rak ti an hnu ahcun Pathian cu a zum tuk ah hin zingka ni hung chuak lai ti nang Pathian um cu ka zumh deuh cang. Nika cu a ceu ti sawh khi ka zum lo. Nika ceunak thawng zeizong vialte an sining te ka hmuh hna bantukin Pathian um Jesuh Khrih khamhtu a si ti ka hmuh hnu hin thil hi an sining tein ka hmuh dih cang hna. Minung zong hi minung in, thilri zong thilri in, inn zong inn in ka hmuh dih cang hna. Zei thawng in? Ceunak thawng in ka hmuh bantukin Jesuh Khrih thawng ka hmuh dih cang hna a titu pa a si. Cu pa nih a chimmi cu tuchun ah an vun chim ka duhmi cu Christianity is not a religion, it is a relation a ti. Khrihfa sinak kan timi hi biaknak a si lo, pehtlaihnak a si a ti. Tuchun han zia GCBC member pei kan si cu. Zia Jesuh Khrist cu a nungmi Pathian Fapa Messiah si tiah pei kan zumh cu tiah nan ka ti men lai. Kha question ah khan ka lung a tling lo. Kha bialehnak ah khan ka lung a tling lo. Zeitindah cu pa he cun nan i pehtlaih ti ka hal kan duh hna. Vawleicung biaknak bantukin cucu tuah kha kha tuah a hmaan hmaan lo ti i va kal sawsawmi biaknak phun kha Khrihfa biaknak cu si lo. It is a relation. Pehtlaihnak a si. Jesuh he zeitindah naa pehtlaih? A nungmi Pathian Fapa Messiah, Christos, Messiah ti sullam cu khika kan tarmi zong khan iktos timi ah khan um lai. Nga tinak si kan pulpi kan langhtermi hi. Nga timi nih hin a rak langhtermi cu Jesus Christ, the Son of God, is Savior. Jesuh Khrih Pathian Fapa cu khamhtu a si. Greek holh cun atu ka chim cang kha E timi kha euzo maw X timi kha Christo ma cun U timi kha huio ma cun tita kan timi kha tio a tang bik i sigma S kan timi kha suitor savior a si. Cute cu hika kan pulpit ah hin kan langhter. Jesuh Khrih Pathian Fapa cu ka khamhtu le ka Bawipa a si. Keimah he aa pehtlai zungzalmi a si. Keimah aa chawnmi a si. Ka siangpahrang a si. Ka prophet a si. Bawipa kan i ton khawh ding caah ka tlangbawi a si ti i Jesuh Khrih nifa zanfa aa pehtlaimi a nungmi Pathian Fapa Messiah a sinak kha zinglei kan thawh in aa chawn i chun in zanlei tiang aa chawn i biachahnak kan tuah lai fate kan Bawipa kan suthar a si caah Aw Bawipa tindah ka tuah lai na hna tla maw? Zeitindah ka nun lai ti i kan nunnak ngeitu kan Bawipa i kan hun ser kha Peter nih a chimmi biahalnak cu a si. Cuti i a nun kha Bawipa i a va i hngatmi hna, a khamhtu a sianghalmi hna, a bawi aa ser i amah tangah aa dormi hna cu Jesuh Khrih cu thihnak nih a tei lo caah khi thihnak zong nih khin a tei ti lo. Hades will not prevail against it. Cu Peter cu zanlei ah volume thun Khrihfabu kong kan chim ṭhan te lai. Ka dih manh lai lo caah zanlei kan chim ṭhan lai. Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si ti kan hun zumh tikah khin kan sining kan status pi khi aa thleng. Peter cu Peter a si ko nain zei ti cang Petros ti rak ti lengmang ka Petra ti a thlen. Nang cu lungtum Peter kan ti cucu nangmah na cungah na Khrihfabu ka derh lai cucu thihnak hmanh a hrawk kho lai lo a ti. Amah Peter a personality a khan si lo cu. A Peter chung a ummi zumhnak le Pathian he an i pehtlaihnak te kha lungtum a timi cu a si. Greek holh in Peter timi cu Petros ti a si nain hika zawn ah a hmanmi cu feminine timi Petra timi hman. Petra timi cu zumhnak he aa pehtlaimi biafang a si caah a Peter sinak ah khan si loin Peter nih Bawipa a zumhnak le Bawipa bochannak le Bawipa ta a sinak le Bawipa chung aa dornak nih khan a sining kha thlen i thihnak zong nih a hrawh khawh ti lomi a sinak kha Peter nih fiang tein a theih caah a si. Dawtmi le pa le nau hna Jesuh Khrih cu a nungmi Pathian Fapa Messiah ka caan a si tiah na nunnak uktu bawi nangmah he aa pehtlai zong nangmah he aa ṭhen bel lomi na dawt bik na nupi nak zong na dawt deuhmi na upat bikmi na company boss nak zong in a nawl na ngaih deuhmi pa a si ahcun zeihmanh aan hrawh khawh ti lomi Petra lungtum na si ve lai i cu cungah cun Bawipa nih a Khrihfabu hi a der. Vawleicung theologian lakah minthang bik pakhat cu Justin Martyr a si. Martyr tampi an um ko nain martyr tiah an auh hna lo. Justin cu martyr tiah a min hrimhrim ah Justin Martyr an ti. Rome siangpahrang lakah a ngan bik pa, minthang pa, ṭihnung bik pa, Caesar Marcus Aurelius timi pa nih hin a hngawng bak hi a rak ten i Jesuh Khrih ca hngawng ten in rak thimi pa a si. Hei tuak hmanh u, sa kan kah ciami tuk le cen hmanh khi kan thling a za mi cheukhat cu. A nungmi pa khi Jesuh ruangah thing cungah a hngawng an chiah bak i a hngawng an cikmi pa cu Justin Martyr a si. Cu pa nih rak chimmi bia te cu philh hlah usih. You can kill us, but you cannot hurt us. Nan kan thah khawh, fahnak cu nan kan pe kho lo ti si. Greek mifim Plato cawnpiaknak a rak uar ngaimi pa a si amah hi. Asinain Plato cawnpiaknak kha Greek fimnak nih khan a nunnak biahalnak a pek khawh lo caah restlessness and longing a um a har a nun aa nuam kho lo. Nain Khrihfa hawi ṭha ngei cu Khrihfa pa he bia an i ruah tikah Jesuh Khrih sinah a nunnak ap Jesuh cu bawi ah aa ser tikah cun anih cu mifim cathiam Rom lei zong nih Rom siangpahrang nih upatmi a si tikah a va kal i Rom siangpahrang pa sinah khan Arilas Khrihfa pawl kan hrem kan thah hna a hmaan lo a ti. Ziah tax ṭha tein cozah sinah they pay tax willingly. Cozah sinah ṭha tein tax an pe ko ṭung. Pray for the emperor. Nangmah emperor ca zong han pei thla an in campiak ko cu. Asinain nangmah sin tuah thla an cam lo. They will not pray to the emperor. Zeicahtiah Bawipa lawnglawng khan bawi si ca emperor sinah ca thla an cam lawng na ca thla an cam ti. Nor allow anyone or anything to observe Christ's place. Mi zeihmanh zei bantuk thil hmanh kha annih cu Jesuh hmunhma an chia bal lo. Tangka zong Jesuh he an tlukter bal lo. Vawlei cu an company bawi zong Jesuh he an tlukter bal lo. Jesuh Khrih kha an dawt bikmi an nunnak a sang bikmi an chiah tikah ziah cu hna cu na hrem lengmang hna. Nangmah zong an zumhnak na hrawm ve cang mu a ti i tawinak chim ko ding lo a hngawng a cik i Justin Martyr te nihin tiang a tuanbia kan theih pengmi a si. Ka that ko u, nan kan thah khawh asinain fahnak nan kan pe kho lo. Bawipa se lunglawmhnak kan i din ti kha a rak chimmi si. Cucaah nang cu lungtum Peter a timi cu khi thihnak zong nih a hrawk kho lai lo timi khi khi ka thihnak kua khin mi vialte vawlei tangah hremnak kan kal timi kha khikhi kan nih ta a si lo. Thihnak zong nih an hrawk kho ti lai lo timi kan si khawhnak kha ding caah khan tuchun zong ah hin hmunkhat te ah thazaang la ṭin hau si ti ka duhmi a si. Cu Jesuh Khrih zumh kan timi cu ka chim lang bantukin kan nunnak ah a ṭha bik pek a si. Kan nunnak a hmasa bik le a ṭha bik pek a si. Tuchun i kan pekmi a ṭha bik a si lo kho men nain na thinlung a ṭha bik Bawipa pek a duh. Zeicahdah Abel pekchanhmi cu Bawipa a lungtlin a nunnak a ṭha bik pei a pek cu. Atu nai i kan vun rel ṭhanmi Exodus 23 hleikua chung zong ah khan Hebrew biafang hmanmi hi Bikhurim timi a hmanmi biafang le Bekhor timi Hebrew biafang hmanmi hi a si kan ti si ahcun the firstborn, the chief, the best, a cungnung bik, a ṭha bik, Bawipa cu a ṭha bik lawng te kha aa tlak. Biakam hlun hmanh an rak pem tuk cang. Kan nih biakam thar chinchin cu kan chim cang kha kan nunnak hi amah ta a si. A kan cawkmi kan si, a thisen man kan si. Pathian a fater Jesuh Khrih kha vawlei ah nangmah le keimah khamtu dingah a kan pek cang. A thisen in a kan tlanh cang caah kan nun ah kanmah ta a si ti lo caah kan nunnak a dihlak hrimhrim amah ta a si kanmah ta a si lo. Kan pekmi a ṭha bik lengmang Bawipa kha pek a hau ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si i cu a ṭha bik a petu hna an i thlennak kong a tawinak le a donghnak ah ka vun chim hmanh lai. Vawlei cungah hin ka vun pick up mi pawl hin an si kan ti si ahcun Pathian a zum lomi in Pathian zumtu ṭha a thlengmi pawl nih an chimmi lawng te si. Atu nai ka vun chimmi C.S. Lewis nih khan hitin a ti. Jesus Nika a chuah ka zumh bantukin Khrihfa sinak cu ka zumh. Ka hmuh ca men ah ka zum lo, zumhnak in zong te a sining ka hmuh hna. Jesuh hi cawnpiaktu ṭha pakhat a si ti cu ka zumh ko nain Pathian a si ti cu ka zum kho lo a timi cu a fih in ka fih hna. Jesuh cu cawnpiaktu ṭha, cawnpiak cu a ṭha ko nain Pathian khamhtu tak a si ti ka zum ṭung lo timi cu kei cu a fih in ka fih hna bia ngaih ka duh lo a ti. A peh ṭhan rihmi cu Jesuh hi mihrut a si tiah nan ti khawh. Mifir khuachia a si ti zong nan ti khawh ko. Cun nan cil zong a hmai khat in nan va chak khawh ko. Asinain cuti nan ti khawh vekvek ṭung lo ahcun a hmaika ah na khuk i bil law ka Bawipa le ka Pathian tiah ti deuh ko. Jesuh Khrih mi sawsawh cu si kho lo. Na ti lam ding cu mifir si, mi ṭhalo si nan ti ahcun hmaan zeicahtiah mi ṭhalo sinah a thi. Mifir dirhmun a vailamtahnak cung chin ti tikah na duh le mifir na si mi ṭhalo si tiah ti law a hmai khan phut tiah cil va chak ko. Na zumh leh cu ta. Na zumh ṭung lo ahcun mi sawsawh a chia hlah. A hmaika te na khuk i bil law bia ko. Jesuh hi cawnpiaktu ṭha le profet pakhat bantuk menmen cun ruat hna hlah, cucu a si kho hrimhrim lo. Mi hrokhrol, mihrut a si lo le Pathian a si hrimhrim lai. Na cah Pathian a si hrimhrim lai. Pathian kan biak ning hi biaknak sawsawh in a si a si lo ti bantuk lawng kha si loin a hmaika khuk i bil Bawipa ka Bawipa le ka Pathian te thoban a biak bantukin biak i kan nunnak pek ding kha Bawipa nih a kan duhmi a si. Alistair McGrath timi pa atheist in theologian aa thlengmi pa nih hin ti ve tawinak tein a dawtnak kan cohlannak hi sual ṭihnung in kan luat kan luatnak lamhruaitu a si. Kan sualnak vialte vawlei ah ka um kan khua taktak cu van a si. Civic theology cauk ṭha taktak Christian theology a ṭialtu pa a si. Lee Strobel timi pa Khrihfa a si lomi pa Pathian um lo a timi pa Chicago i journalist pa nih aa thlennak kong ka chim tawn cang. A chimmi cu Jesuh Khrih a dawtnak ka cohlan tikah han keimah kel ka si kho ti lo. Sualnak ṭihnung in ka luat cang i ka zumh tikah hin ka nun, ka zia, ka man, ka khuahmuh ning, ka lungput, midang he kan i pehtlaihnak le ka pekmi thil, usa ka pekmi thil vialte aa thleng dih. Hlan ahcun mah minthannak, mah nuamhnak, mah tangka beng a khong hmunak lawng te ka rak ruah tawnmi kha atu cu Jesuh caah timi ka priority first priority Jesuh caah thleng cang. Singapore mifim pa Philip Ng mirum pa nih a chimmi cu Jesuh Khrih he ka nunnak aa ton taktak pehtlaihnak ka ngeih tikah hin a ti. Vawlei thil ka hmuh ning aa thleng. Philip Ng mirum pa tiah rak ka ti ti hlah u. Keimah ngeihmi pakhat hmanh um lo. Jesuh ta lawng te an si.